baba? Tara! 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 Sama na kay Mami. Tara na! Ako si Mendoza. Tara! Uso muna ang uso. Wow! Cute! Oh, beautiful eyes! Ow! Flying kiss! Flying kiss! Ow! Eat! Bulaga! Ah! Eat! Oh, brush! Brush! Oh, game! Brush! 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 3 times a day! Brush with Colgate! Oh, last na. Brush! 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 Ikaw naman. Ah, brush! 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 Oh, nguso na lang. Nguso ulit. Ganda ng nguso ni Jelly. Nguso. Wow, beautiful eyes. Wow. Okay, stand up. Oh, nguso muna, nguso. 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 Wow. Nguso. Wow. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Wow. Oh, tara, baba tayo. Tara. Sabihin kay Mami. Tara. Oh, Ati. Sabihin mo, Ati. Okay. Ati. Okay. Ati. Ate daw. Ati, baby, Ati. Okay. O, nguso muna, nguso. O, last na, nguso. Tapos tara, baba na tayo. Ayaw mo na?